Bafana siyalibonisa ke ngegama lenkosi makube khona amen ke onyukayo ovelayo phayizansi phambi kokuba sifundiswe lenkosi. Yebo siyambona amen bathandekayo, siyabonga. Masiqonde straight ezwini lenkosi. Bazalwane sifuna incwadi kaJohn chapter 3 verse 5. Incwadi kaJohn chapter 3 verse number 5. Sifunde incwadi kaJohn chapter 16 verse number 12 no 13. Then ke sizomane sifunda bathandekayo ngokulawulwa umoya. Umntwana kaThixo, izono zami zixolelwe zonke kuYesu, wandenzela inceba nami ndasindiswa. Apha eLusikisi ke indawo endizaba kuyo nendakhileyo kuyo. Ndiyindoda nami etshatileyo emthandayo uThixo, ndancedwa kokusindiswa. UyeSu wayengafikanga ebomini bam ngendingeyiyo le ndoda endaba yiyo namhlanje. Ngicela ke singalibazisi le ncwadi kaJohn chapter 3 verse number 5 efundekayo, sizothandaza ngayo. Uqala bangcwele siphe waphendula uYesu wathi, ndithi kuwe inene kuba umuntu akakhange moya kaThixo akanakulawulwa nguThixo. Sikelela Nkosi izwi lakho ulabe ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu, amen. La sifunda khona bazalwane bami, sifunda ingxoxo ephakathi kwaYesu noNikodimo. UNikodimo owayengumfundisi kaIsrayeli. Lawo kubonakala ukuthi uJesu wayeshumayela kule ndawo. UNikodimo ke wahlatywa lilizwi. Imbali ithi ke uNikodimo akazange avume phambi kwezihlwele, waphuma ngasese wachwechwela uYesu. Nawo le ndawo esikuyo ke wayebuza uNikodimo uba angenza njani. Khona into ezithethwayo phaa kuNikodimo. Okokuqala ukuba ambone uYesu engafani nabo bona bangabefundisi, ambone uYesu edifa kubo. Futhi uNikodimo okwesibili amazi uYesu bakasuki apha emhlabeni, amazi njengomfundisi osuka kuThixo. Now okwesithathu ke uNikodimo eyona nto wayifuna ukukwazi uba angenza njani ukuze naye angene ebukumkani bukaThixo. Now uYesu ke uphendula uNikodimo apha esithi ukuba umuntu akathanga azalwe ngokutsha ngeke akwazi ukubona ubukumkani bukaThixo. Now uNikodimo ke wayephazanyiswa yile nto yokuzalwa ngokutsha. Wayesemchazela ke le ndawo sifunda kuyo ke siyachazelwa into yoba uNikodimo apha uYesu ucacisa ngoluzalo athetha ngalo. Ukuba umuntu akathanga azalwe ngamanzi nangaye umoya kaThixo, lo muntu akanakubonwa, akanabubona ubukumkani bukaThixo. Kusho ukuthi imbaza mami sichazile izono sathi mabini amabhaptizo abalulekileyo xa ungumuntu osindisiweyo. Sathi ke lokuqala ubhaptizo lenziwa ngumuntu olulwamanzi. Olwesibini ubhaptizo lwenziwa nguKristu emntwini. Njengoba umuntu eguquka nje ubhaptizwa kabini ngezinto ezimbili. Eyokuqala into efuneka umuntu ebhaptizwe ngayo ngamanzi. Amanzi bazalwane bam ubhaptiza umuntu, ebhaptiza omnye umuntu ngamanzi. Owesibini ubhaptizo lubhaptizo lukaMoya Ingcwele, lona lenziwa nguKristu emntwini. Ma umuntu eguquka elahla izono, ubhaptizo lamanzi lubonisa ukuguquka kwalo muntu. Yini ebaluleke ngola bhaptizo? Ukuvunywa kwezono.
incwadi kaMateyu chapter 3 verse 5 and 6 ithi babephuma bonke besiya kuJohane emlanjeni eJordani bezixela bezivuma izono zabo. Xa kusenziwa irevival abantu beshunyayezwa noma kusetendeni na bayabizwa abantu kuthiwa zalini lonke noba izono zenu zibovu ngenani phakathi. Kuyefuneke ukuba kube khona uvangelo lwesibini olwenziwayo ngabavangeli abo. Le nto ke thina sidla ngokuyenza uba amabandla amaninzi akhiwa kolwavangelo lokuqala. Amarhamente amaninzi asesikonzweni avangelwe kakanye, ngoba amabandla adaleka namhlanje kufika umuntu amise imvuselelo ka2 weeks. After 2 weeks lo muntu abeseqoqa itente zakhe abesebona amakholwa akhe kwaba bantu abazalwa kwi2 weeks. Basiwe futhi aba bantu bengabhaptizwanga, besiwa ngulo bebenza lo asiyeke ngokusele enamarhamente kule ndawo, awafundise indlela yokunikela, awafundise uqoqo kweshumi, aba bantu bengekazinto. Ngoba okokuqala umuntu ubizwa engeniswa phakathi kusithiwa yizani nonke ngenani phakathi noba izono zenu zibovu. Kuyefuneke ngoku emveni uba umvangelo babize wabafaka phakathi kuphinde kube khona uvangelo olwenziwayo kwaba bantu, zikhutshwe ezi zinto ebekuthiwe makungenwe nazo. Aziphumi ke zanto kungacaciswanga, ngoba uJesu masefikile wenzani apha kuwe ungumntu. Ukuba ngaba ke olavangelo lwesibini alenzeka ngoba umuntu ufuneka evangelwe kathathu, avangele zikhutshwe izono eziya zakhe, baqala abantu sibeve behlambuluka, bangasiywa abantu bengafikanga kulaa ndawo yokuvunywa kwezono. Olabhaptizo ke lwamanzi liyanceda ekuthini xa lufundiswa lucaciswa lapho abantu bavuma khona izono. Lapho ke ngokwabantu bazalwane bam esibachola noba kusezitendeni noba imvuselelo eseholweni noba umshumayeze esikolweni noba udibene naye endleleni wamshumayeza, laa muntu ufuneka afike ekuziboneni uba ungumoni. Andithi umshumayezi wamxelela ngoJesu nothando lwakhe, funeke ngothando lukaJesu xa elwamkela lumbonise ububi bakhe, azivume izono zakhe laa muntu ngomlomo wakhe. Lapho ngosidibana namadoda ayelahle abafazi, esithi umntu njengoba undibona ndisamkela lo Yesu nje ndanditshatile. So laa muntu ufuneke afike kuloo mmeko ngoba uxolelwe. Xa uxolelwa izono nguYesu, exolela izono zakho uYesu, nawe kuyavela abantu ongabaxolelanga. Xa uxolelwa izono, nawe ke ngoku kutsho kuvela abantu abakonayo ongazange ubaxolele. Kulapho ke ngoku zivunywa khona izono. Athi omnye, mna ndabalahla abazali bam. Siqale ngokuthi nabe sikushumayise ngoKristu, sibe nalo msebenzi ufuneke sikuhlanganise nefamily yakho. Abantu abaninzi ke ngoku bayakwazi into yoba yiyo le nto sithi ke xa ufika ke ngokuYesu apha uzalwa ngokutsha, funeke ngokube ngumntu la manzi la uYesu achaphazela kuNikodemu into yoba uba umntu angathanga azalwe ngamanzi nangumoya oyingcwele. Amanzi ke ayasincedisa ekuthini before ubhaptizwe kufuneka uzivume ngomlomo izono. Siyakholwa zixolele izono zakho, kodwa kufuneka uzivumile ngomlomo lo wakho izinto ozenzileyo. Kulapho ke abaqhekezi namasela nabe besithatha izinto zabantu bevuma ezazinto bebezithatha. Umzekelo omncinci uZakeyu. Yes, uZakeyu wayengumbuthi werhafu. Now in the Bible xa ufunda chapter 19 kaLuke usehla naye uZakeyu wathi xa ithetha wathi yena izinto ebendizithatha ngendlela engiyiyo ndawubuyisa ngokuphindaphindiweyo, which means umuntu akakwazi ukuhamba ushumayela igospel engazivumanga izono zakhe,
Lapho ke ngosiye sithi amadoda alahle amakhosikazi edibana nevangeli eCape Town engawaselisikisiki alahle abafazi elisikisiki aphinde ahlalisana namankazana athi xa isefikele livangeli ke ngoku afune ukubuyisana namakhosikazi ngikhuluma ngamadoda lamadoda. Now yiyo ke lento simangalayo xa sibona umuntu ongathi yena usindisiwe athi sele sindisiwe alahle umkakhe. Ngoba xa umamkele uYesu ivangeli kaKristu bazalwane yivangeli yoxolo. Nabanina noba ngumfundisi ubulahle umfazi lo muntu lowo ulahlekiwe igospel lo noba uyashumayela akasashumayeli ivangeli likaKristu ngoba elikaKristu akulahlwa muntu bayabuyiswa abantu abalahleneyo bayabuyisana njengoba nathi besilahlekile safunyanwa nguThixo sabuyisana noThixo na uThixo uphinda senze sibuyisane nabantu nathi sabalahlana. Ivangeli ke lesethana sifuna ukujonga aba yini ke ngoyenza ukuthi abantu basindiswe kodwa baqhubeke nedivorce ezininzi ezenzeka kubantu abasindiswe. Ndifuna ukubonisa uba without the Holy Spirit akekho umuntu ongaliphila ivangeli likaJesu ngale ndlela uJesu afuna liphilwe ngayo. Now begqitha ke kule nto yamanzi sisazohlala kule nto yamanzi kodwa ndifuna nje sithethe ngoHoly Spirit because ikharacter yekholwa ikhutshwa ngumoya oyingcwele. Na uthi kuJesu uba umuntu akathanga azalwe ngamanzi nangumoya kufuneke ukuze sibe ngabantwana bakaThixo sizalwa xa sesibhaptizwa umoya oyingcwele. Sizalwa ukuba ngaba umoya oyingcwele akakafiki apha kuwe umoya ingcwele akafikanga apha kuwe wena ungowami mna mntu okushumayizileyo. Ewe Yesu. Uba umoya ingcwele akakafiki apha kuwe wena uzawungenwa sispirit sam ungenwe sispirit sebandla lam. Then yiyo le nto uPawulo intoba abantu abasindisiweyo bayanqandwa kuthiwa suhamba ufellowship suya kwelaba khonza apha zalwa stika kule nto yethu. Umuntu angathetha ngolo hlobo kwazi uba ikhona into eza kuphosa xa ekuvalela uba sudibana nabanye abantu abasindisiweyo. Because umuntu mayisindisiwe akanqandwa kumabandla ashumayela uYesu ngokuphandle. Once abantu bavimbe bathi suhamba ufellowship ubungase faith mission suya Assemblies of God ubungase Assemblies of God suya African Gospel ubungwayebandla ministry ethile suya kula ministry lo muntu kubethele lapha kuye ukuze ingqondo yakho le ingaphangalali. Then uba ngaba yena apha une gift yomvangeli qha uzoba ngumvangeli abantu bakhe bazovangela kuphela because le nto kuthiwa yi-fivefold ministry ithesa na abantu abaninzi abalahlekileyo evangelini yilaa nto yokuthathwa kukaYesu because abantu amabandla bawenze iinkampani zawo abawenzanga ibandla likaThixo. Na uma ufellowship ungumzalwane unqandwe athi lo tata wakho hlala apha kuye abanye abantu bobhasobha mdaka baba spirit behind kule nto ayithetha because when usindiswa usamkela uJesu njengenkosi nomsindisi akufanele into yokuba ungakwazi ukudlelana nabanye abazalwane abasindisiwe because le ndawo akuvalela kuyo akazifika benezulu lakhe yedwa apha yakho. Nizawuhlala nonke njengoba nisindisiwe nje ningangafuna napha emhlabeni kodwa ezulwini sawuhlala sonke. The question is that uzawuhlala njani nabantu ubungabathembanga phezu komhlaba? Yini eyenza ke ngokumfundisi anteke umgomo oba sanuya phaya umuntu ozinzwe indawo angangayikuyo yindawo engashunyayeli iKristu kuphela. Now funa ke sawungena kule nto ukuthi ubaluleke kangakanani umoya ingcwele uba ube naye because ngumoya ingcwele ozalayo. Ukuba ndikushumayezile lo gama ungekabhaptizwa ungowami wena nebandla lam wena uzawuva into endiyithethayo
wenza into endiyithethayo. Awuzuyenze uThixo awunabanga, akanabanga kuwe. Wena ungowam, uzawudrayiva ndim, uzawuxelelwa ndim, akho kwanto wena ozokwazi ukuyazi until the Holy Spirit akusale umoya oyingcwele. You will get the freedom yokukhonza uThixo xa sawuzelwe umoya oyingcwele. Now le ncwadi ke yamaRoma chapter number 8 ndifuna siye kuyo sizothandaza. Now le ebesiyifunda sizobuyela kuye kaJohn chapter 16, but yona nto ndifuna emphasize masibe ngabantu abathola ababhaptizwayo umoya oyingcwele. Bendlula nje kule nto yamanzi ngoba ndizazi uba xa umntu ezobhaptizwa amanzi funeka ehlambulukile. Opa kuhlambuluka kwenza umntu kube lula ukubhaptizwa ngamandla kamoya oyingcwele. Le ncwadi kaMaroma ndifuna siye kuyo singekayi kwezinye incwadi ukukubonisa uba akekho umntu ongaphila igospel kaYesu without the Holy Spirit. Now chapter number 8 verse number 1. Ngiyayithanda le Bible ebizwa ngoba ngu-Easy Bible. Le version ngu-Easy ithi isihloko sayo, the Holy Spirit helps Christians to do what is right. Isihloko sayo, the Holy Spirit helps Christians to do what is right. Kusho ukuthi xa umuntu lo engenamoya oyingcwele akanaye umsizi wakhe, akanamncedi ongamenza aphile le nto ilungileyo, because umoya oyingcwele bazalwane bam nguye osiphilisa intando kaThixo. Kowuke umhlabelelo othi moya oyingcwele nqoba intando yami ukuze ndibe ngowakho. Kuze ube ngokaThixo funeke ube nomoya oyingcwele ozofike lo moya ayinqobe intando yakho. Sishilo izolo into yoba umoya oyingcwele uyafundisa, ngumfundisi umoya oyingcwele othi xa ifundisa into ungaze loo nto uyilibala. Xa unomoya oyingcwele umfundisi wakho akathethi yonke into, uthetha into igqityezelwe uHoly Spirit, ngoba uthetha into umfundisi wakho esele ithethiwe. NoThixo xa ekunika ivision ukuthi nhlo ivision, then umoya oyingcwele aqhubeke nale vision akunike yona uThixo. Zakwenzela nje umzekelo omncinci oseBhayibhileni, incwadi yeGenesis chapter 35 ufulani uzoyifunda. Now le ncwadi yeGenesis chapter 5 phaya uThixo uhambela khona uyako kulandana. Kukho nto endifuna uyinothise pha uba uThixo uthetha into endawo ethile, uyakoba umvethetha nebengakhange ithethe, just because the Spirit of the Lord inside Yakob siyayithatha into esiyifumana kuThixo engakhange uThixo ayithethe verbal, but sona siyibeke kulo uThixo athetha naye abe seyithetha eyikhupha. Le ncwadi yeGenesis ndenza umzekelo wokuba xa umuntu njengoba ithi iBhayibhile umoya oyingcwele lo ngumsizi wamakholwa ukuze aphile into erayithi, ngumncedi wamakholwa, ngumntu okulekelela abazalwane. Umoya oyingcwele ngumfundisi wabantu abazobonana noThixo. Masiye kule ncwadi yeGenesis uchapter 35, uThixo ufikela uJacob pha, umfikela uJacob kulanda uverse number 1 wakhona wathi uThixo uYakob, hamba ngo uyokuhlala eBhetheli uze ufike undenzele iqonga lamadini apho. Uthi uThixo, mna ndingulaThixo
wavela kuwe xeshikweni wawubaleka umkhulwa wakho uEsau. Ugqibile uThixo ukuthetha pha. Uthetha nale ndoda. Uyazazisa kule ndoda awake wadibana nayo. Uthi ke uThixo, ndingulathi endandihlangene nawe Yakobo, ubaleka umkhulwa wakho. Ndinguye. Uthi ke hamba ke unika umyalelo, hamba ndakhela idini wena. Hamba uye eBhetheli, uyowuhlala eBhetheli, uze ufike undenzele iqonga lamadini apho. Uthixo ugqibile. Wabe sesisazi uba ndingubani. Wathi ndingulaa Thixo owake wadibana naye usengxakini. Nanga amazwi athethwa nguYakobo. Uthixo ugqibile, makahambe ohlala eBhetheli, afike amenzele khona idini. Akayithethanga enye into uThixo. Then nangu uYakobo ukhokhela ibandla uYakobi, ubheka kwibandla lakho uYakobo. uYakobi ke wayalela intsapho nezithaka zakhe wathi, yahlukanani noThixo basemzini. Uthini uThixo pha? Akatshongo. But the spirit inside, the spirit of the Lord inside Yakob, uyazi into yoba xa kuzokwenziwa amadini, kuzohlangana nala Thixo kwahlangana naye, kukho izinto ke ngoku ekufuneka zisale xa kuyiwa kulaa Thixo. But uThixo akathethanga. Thixo uthepha yiya yohlala eBhetheli, ufike undenzela idini, wagqiba uThixo pha. Wasi-introduce uThixo uba mna ndingubani. Wathi ndingulaa Thixo. Wabugqibile. Na umntu ma engenamoya ingcwele, igospel yakhe ayiqhubeki. If umintroduce kuYesu, kuyafuneka kwawena umane ubuya kuloo mntu umqhuba oku kwekilifa. Because it is the spirit of the Lord esiqhubekisa umntu phambili. Wayesekhala uYakobo esithi, wayalela intsapho yakhe wathi, yahlukanani noThixo basemzini abaphakathi kwenu, nihlambuluke, ninxibe mpahla zimbi. uYakobo ayingoThixo omnxibisileyo. uThixo akathethanga ngokuhlambuluka nokunxiba, but awukwazi ukuthi udibene noThixo but ungayiboni usizo kulo. Ungaziboni izono zakho, ungayazi into ongayihlambuluka. Ndingulaa Thixo, hamba uye eBhetheli, ndikufuna eBhetheli, hamba ondenzela khona idini. But xa igqiba kuthetha uThixo, the spirit of the Lord interpret. Wayesetolika le nto ifunwa nguThixo kule ndoda. Then le ndoda yedlulisa into e-interpretwe nguMoya Ingcwele. Umoya Ingcwele wayitolika le nto, wayandisa le nto uThixo ayifuna kule ndoda. Na uthi ke uYakobo, yahlukanani noThixo basemzini, nihlambuluke, ninxibe mpahla zimbi. Uyabona xa uYesu umamkele, uMoya Ingcwele wangafiki. Ngokumamkele uYesu khona into ohamba nazo, nongqina nazo, nokhonza nazo. Singatyhilekanga. Kufike thina ke sikufundise, sifundise inkosi. Kanti sifundisa uMoya Ingcwele engekakuhlala. Sithi yeka amaqhiya, yeka iwivu, yeka ibhulukhwe, yeka zonke izinto zisichazayo. Uziyeke ekuhambeni kwethuba, kwehluleke unkosikazi endimtshatile azinxibe ezi zinto sasizibethile. Nditshintshe mna njengelida, ndithi ezi zinto zivumelekile bazalwane. uYesu lo akananto yakwenza nesinxibo. Kutsho mna kokheli ibikade ifundisa khona amabandla esikwaziyo thina esafika kuwo engenje namhlanje.
bafundiswa umthetho engekho onika ubomi ngaphakathi. Then abantu bayibamba yangumkhuba woba icawe ethile inxima ngohlobo, icawe ethile yenza kanje, yangumkhuba lento. But siva apha uThixo ethethe ini. But the Spirit of the Lord inside Jacob, yasesithi ke xa kuyiwa kuThixo kwekwenza idini bayalahla bonyo. Okwesibini kuyahlanjuluka, impahla zimbi xa kuyiwa kulo uThixo. Uthi ke uYakobi siza kumka apha sifudukele ebheteni, apho ndiyakumisa khona iqonga lamadini. Lo Thixo owandihlangulayo engxakini nobe soloko enam naphina apho ndikhona. Mamela ke bandla, uthethile uYakobi wasibeka izinto efuneka kwehlukanela siYakobi. Now libandla ke ngokwenu eliva imessage from Jacob, Jacob taking a message from God, then from God to Jacob, from Jacob to ibandla. Now ibandla ke liyaresponda ngo bazikhupha ke izithixo zasemzini bazinika kuYakobi kunye nalo macici babewafakile. Yakobi akathethanga ngamacici, uthethe ngezithixo nenhlambuluko nempahla yimbi. But the Spirit of the Lord from Jacob, the Spirit of Lord from God to Jacob, yabe say affect even the church. Then uYakob akathethanga ngokulula kwabantu amacici, but Jacob speak the message from God. Then the Holy Spirit inside the church yabe say sithi ke lahlano Thixo basemzini. Now amakholwa bese sithi akhulula namacici ababewafakile, not ngoba uJacob ebakhulula amacici. No, the Spirit of the Lord. Because xa umoyingcwele ekhona kuwe ngaphakathi kubazalwane azithetha izinto zonke, uthetha le ofundisayo, umoyingcwele aqhubekisa amakholwa. Na eyona nto endifuna uyibethele yile kuba without the Holy Spirit ngeke sibe nayo icharacter efunwa uThixo, because thina sizawuxelelwa ngabantu emasiwenze. But umoya oyingcwele lo xa singenaye, uJesu noma ekhona kodwa xa ingekho umoya oyingcwele asiyazi into efunwa nguThixo. Now le ncwadi ke yamaRoma sibuyela le ncwadi bendifuna ukubonisa ukuthi igospel le ndingakushumayeza ukuze ukwazi uqhubeka phambili. You need the Holy Spirit. You need the Holy Spirit. Kumoyingcwele owenza isimilo sebandla. Isimilo sebandla asiqhubekekanga kwi-elders ne-deacons nabefundisi, because bangabantu sometimes siyabehlula, sometimes sifuna ukuphila into efunwa inyama yethu. But the Spirit of God, xa ubaptizwe ngumoya oyingcwele, sona siphikisana nento efunwa inyama yami. Le ncwadi ke yamaRoma siyathandaza, chapter 8, sifunde isihloko pha esithi umoya oyingcwele unceda amakholwa ukuze aphile into right. Aphile into right. Yonke into oyiyekiswe ngabantu usazobuyela kuyo. Ukuba ngabe ibandla lakho uwe olidonqula izinto, abo bantu basazoba sengxakini. Because isizazoba ide ibe ngabantu efuneke badonqule izinto, kukungabikho komuntu olungisa abantu bazalwane.
Character yekholwa yakhiwa umoya oyingcwele. Chapter number 8, verse number 14 wakhona no 15. Kaloku abo bakhokhelwa ngumoya kaThixo bangonyana bakaThixo. Abakhokhelwa ngumoya kaThixo. Liyahlekisa igospel namhlanje uba ivakele namhlanje awudingi into yoba uzibuze uba wena ngokabani. Yo, because abantu abazele abantu, they own ababantu ababazalayo. Abanye abantu sibe nehloni abantwana abancinci besithi kumaxhegwaza le ntombi yakhe le. Yo, my daughter. Bathi emaxhegweni bathi unyana wakhe, bathi udokta wam lo, aphinde bathi my son. Betsho emntwini omdala ixhego. Yo, because abantu banamhlanje bayenza literal le nto yoba babonise into yoba anizalwanga ngumoya oyingcwele. Yo, nisazelwe sithi. hey, Thixo wam. Thina zange siyithole kwintlahla yoba si-ownwe ngamadoda athi amadoda sikonyana bawo. Na amabandla akhona namhlanje abantu bathi my son, my daughter, ngamadodakazi na ziintombi zabantu nonyana babantu. Abantwana abancinci batsho kwixhegwazana. Bathi abantwana abancinci andikhuze omnye umfana wabo ukuthi naye ungaso njani kweli xhegwazana uthi intombi yakho emntwini omdala, because loo nto ikhombayisa ukungabi nasimilo. iBhayibhile ibeka mhlophe uPaul eyala uTimothi ethi yithi kwabadala ubathathe njengoyihlo, uthi kwabancinane ubathathe njengodadewenu. Because ayikho into ethi xa ungumfundisi okanye ushumayela ungumzalwane oshumayelayo babona abantu obashumayeza babe ngabantwana bakho. Yo, Because fanele abantu bazalele uThixo hayi thina. Now le nto yokushota kukamoya oyingcwele awuyeki uba ingane yomntu, awuyeki ukuba umntana womntu. Ningonyana babantu. Moya oyingcwele xa ingekho kuwe uownwa ngumntu. Ownwa ngumntu. Amadoda aqala amabandla ame kakuhle ngoba anesons. But iBhayibhile ithi uyancwina umhlaba, indalo leyo iyancwina. Ikhangela oonyana bakaThixo, not oonyana babantu. Nya izimbo ezi zezalo mntu. Umntu okuzalayo nokunamanyala funeka ubhawe kuye. Ngoba ungunyana wakhe. Soze umkhuze umntu xa ungunyana wakhe. Uthixo ke ngomoya oyingcwele ba sisuswa emadodeni nakumakhosikazi ashumayela, sisuswa ngumoya oyingcwele. You belong kuThixo after you baptized by the Holy Spirit. Xa ungekabhaptizwa ngomoya oyingcwele usengomntu, usaphila emntwini. Yiyo le nto uhlala kule ndoda noba ikexeza noba le ndoda ilahla abafazi uphila nayo. yo, Ule ndoda noba seyisenza amanyala phambi kwakho ithathe iphinde ilahle, iphinde ithathe iphinde ilahle, iphinde ithathe iphinde ulahle. Lo mntu ucingela ubuya ezulwini, lo mntu usakholelwa kumntu onjalo. Akekho umntu ongalahla ifemily yakhe alahla umfazi ucingela uba lo mntu usaphethe igospel kaKristu. The gospel of Christ is about forgiveness. Ingoxolelo. So ngenxa yoba singonyana babantu ngokungazalwa umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele usisidingo kakhulu bazalwane. sisidingo. Umoya oyingcwele usisidingo empilweni yomuntu kakhulu. Ngeke uyazi indaba yesalvation umoya oyingcwele engekho. Ngeke uyafuna into kamoya uyincame umoya oyingcwele engekho. Umoya oyingcwele otolika izinto zikaThixo kuwe zibe selubala zicace. Now kasothandaza
uthi ke lo mbhali kaloku abo bakhokhelwa ngumoya kaThixo bangonyana bakaThixo. Abantu abangonyana kuThixo ngabakhokhelwayo. Bakhona abantu abaziwa ngoba babhaptiziwe bagcwele ngumoya ongcwele uba thina umntwana omoya ongcwele simbona ngokugijima agcwale indlu akhale akhwaze xa ithandaza. Abanye abantu balahla nezikharektha zabo nendlela ababekade bedalwe ngayo uThixo bayilahla babe sebelinganisa indlela yokuthandaza yabantu. Umoya ongcwele awubonakali ngokuphakamisa izandla ushawute. Eyona nto icacisa uba unomoya kaThixo yikharektha. Ayikho kushumayela, yikharektha. That's why sibona abantu behlabelela kakhulu sibabone sebekhulelwe. Sibona abantu beshumayela kakhulu sive ukuthi abalahla abafazi kanjani. Nawe uyazibuza umbuzo uba le ndoda imlahla njani umfazi esetyenziswa ngaka kuThixo? Because akekho umuntu ono-Holy Spirit ongalahla umfazi. Akekho umuntu onomoya ongcwele ongalahla omnye umuntu. Now siyothandaza. IBhayibheli verse number 15, umoya enimnikwa kelwayo akanenzi amakhoboka. Now siyaphuma ke ngobukhobokeni. Siphume ebukhobokeni. Khoboka. Thixo wami. Belikhoboka lecawe ocawa kulo. Belikhoboka lomfundisi wakho. Ukhotozwe. Khotozo siso. Ukholo. Siyaphuma ke ebukhobokeni xa sesithole umoya wona aphakuselayo. Kaloku umoya namamkela. Kaloku namkela umoya onenza onyana abathi tata kuThixo. Tata kuThixo. Yabona kodwa uthi mabangabi naye utata laa nto katata. Yoba abantu babhilive into yoba ngutata lo. Bade benza izinto ezimbi kuba kaloku bahloniphe boyika utata kunoThixo. Kakhe uThixo wayifuna banganqulwa otata. Kunqulwe yena. Nqulwe yena. Na iBhayibheli ithi apha umoya usenza lo moya kaThixo sithi tata kuThixo. Sithi tata kuThixo. Tata kuThixo. Siba respect abazali bethu nabefundisi bethu nama-elder ethu kodwa sibe noThixo omnye. So that nathi sizokwazi ukuthi ka umfundisi wami ephambukile ndimele igospel. Tata uphambukile. Mele igospel. Ndikwazi ukumela inyani kaThixo. Otata ndiyalahleka. Izwi lenkosi lihamba ngendlela. Because mna nomfundisi wami sinotata omnye. Sinotata omnye. Uthi kuverse number 16 sithi tata kuThixo. Verse 16, umoya ngokwakhe ungqinelana nathi ukuba sikabantwana bakaThixo. 3, umoya ongcwele lo lingqina. Akhona amaxesha okulahlwa ngabantu. Futhi akhona amaxesha oba ulahlwe nanguwe uziva namhlanje ingathi andiyiphambili. But the Holy Spirit inside you kungekho mntu. Ikungqinele lento, ikungqinele. Ungqinelwe wena. Jesus. Ungadingi approval ebantwini, ungqinelwe yinto ngaphakathi. Ithi ndikhona. Ungumntwana kaThixo. Ubuntwana bukaThixo funeke kungatsho thina abazalwane. Funeke kutsho nomoya ongcwele apha kuwe.
engqinelana nomoya wakho yobusindisiwe. Noba singatsho thina sithi usindisiwe, xa ulahlwa sisazela sakho bokwazi bowusindiswanga. Sofuneke lo moya ube lingqina apha kuwe ngaphakathi, umoya oyingcwele. John chapter 16 verse number 12. John chapter 16 verse number 12. Umoya oyingcwele ulingqina elingqinela obheke ezulwini. Verse number 12 uthi, ziseninzi izinto eninokuzithetha nani. uYesu luthetha la mazwi, kodwa zinganixaka okwangoku. Umuntu ongenamoya oyingcwele uyaxakwa zinto zikaThixo. Into zikaThixo ziyamxaka umuntu ongenamoya oyingcwele, ngoba umoya oyingcwele yitonic interpreter. Ziyaxaka into zikaThixo. Into zikaThixo aziyelwa esikolweni, zidinga umoya oyingcwele. Into zikaThixo zifuna nje ubhaptizwe umoya oyingcwele. Zininzi uthi uYesu, kodwa xa ibheka abanayo ipotential yokugcina into zikaThixo. Yes, Lord. Verse number 13, xa ke wafika yena umoya wenyaniso, uyakunikhokelela kuyo yonke inyaniso. Yes, Lord. Ayithe wafika umoya wenyaniso. Umoya oyingcwele umoya wayo inyaniso. Uyayithanda inyaniso umoya oyingcwele. So uba necharacter yokuba uthande inyaniso. Sibona ngawe ukhangela inyaniso, ufuna inyaniso, uphile inyaniso. Ungaphili ubomi obubini, phila ubomi obunye benyaniso. Xa ifikile umoya oyingcwele uba ngoyinyaniso, uhlala enyanisweni, uthanda inyaniso, uphila nenyaniso, umela inyaniso, ungakwinyaniso. Noba uzawulamba ungasenyanisweni, awuyithethi into eyinkohliso, uhleliwe umoya oyingcwele. Nangumoya wenyaniso. Sincedwa nguye bazalwane, sisizwa ngumoya oyingcwele. Njengosindiswe nje usindiswe apha ngaphakathi, umoya wakho nguwo lovusiweyo. Icontainer isebuthakathaka. Umzimba lo wakho usengowa, kwavuswa wena apha ngaphakathi. So lo mzimba ukhanuka okuchaseneyo nokufunwa ngumoya womuntu. Incwadi yamaGalati chapter 5 verse number 16 siyakuyo. Now uma umoya oyingcwele ungenaye uzawushumayela zibembe into zenzayo, uzawuhlabelela, bekuye sibutimu ulilisa abantu, kodwa wena ungayindawo. Sisizwa umoya oyingcwele bazalwane, sitshintsha icharacter, sitshintsha ukwenza. Indlela esiyo nesifila ngayo nesinxiba ngayo, yonke into yethu siyalungiswa. Sinomuntu osilungisayo, sinomuntu osilungisayo. Kwinto ezininzi uJesu angazithethanga, athe ndisenezinto endinokuzithetha nani zinganixaka. Wathi xa ithetha ke, xa ithe wafika, kusho ukuthi umoya oyingcwele uzawugqibezela iministry kaJesu. Ngoba uYesu uthi akayi kunixelela zinto zakhe, uyawuthetha izinto azithatha kum. So xa ungena umoya oyingcwele
izulu nawe awunanto yaxhumana nayo. Yole nto sikadini uba sasingekho kushumayela i-founders zamabandla kuqala, kodwa xa unesi spirit sikaThixo uvele ufike ukhumbulula izinto engasathethwayo, uzibekele uba ngesibindi ibandla lelikaMoya Ingcwele, ibandla. AmaGalatia chapter 5 verse number 16. Moya Ingcwele ke unika amakholwa i-character enye, i-character yabantu ababheke ezulwini bubungcwele. Uba ngcwele xa unoMoya Ingcwele, bangcwele. Ihloko sale ndawo ithi umoya kaThixo nesimilo somuntu. Nansi ke into endithetha yona kuni, ukuba nikhokelwa ngumoya kaThixo anikuzenza izinto ezinqwenelwa sisimo esidala. Njengomuntu ezinziwe nje uyazinqwenela izinto ebeke wazenza. Uyintombazana uyawakhumbula amadoda, bungumfana khumbula amankazana. Na uMoya Ingcwele uyangenelela kuloo ndawo ke ngoku. Ungazenze ezi zinto ubukade uzenza, usizwa umoya oyingcwele, usizwa umoya oyingcwele. Xa ingekho umoya oyingcwele wenza izinto ezichasene nale mpilo oyiphilayo. Abantu abaninzi bathi bavikele nezono. Uyashumayela kakhulu ngezono umzalwane, shumayela kakhulu kwezona umzalwane. Bona bakuvikelwa ngoku izono. Sivikelwa kanjani izono ngabantu abazilahlileyo? Ngoba isono xa usibonile ububi baso uyasicaphukela. Le nto ibangela uba ke kube khona abashumayeli abavikelana nezono uba sanujaja abantu bazalwane, sanujaja abantu bazalwane. Xa udla izono funeka ujajwe ibandla, because isono xa udla izono uphansi, phansi. Because uMoya Ingcwele ke sisizwa nguye singabuyeli umva, singadifendela amanyala. Uba indoda idivorsa ingumfundisi, sime ibandla lime lisike le ndoda ihlale phansi, because indoda xa idivosile xabene noThixo loo ndoda le, Bhayibhile ithi khohlakalise umfazi. Singayidifenda thina ngenxa yoba i-level le-standard segospel yanamhlanje siphansi kakhulu. Akumelanga sikumamele sithi kumpostile uwile, but asikwazi uba namandla okumela inyaniso kaThixo singenayo uMoya Ingcwele. Funeka sizalwe nguThixo sikwazi ukumela izinto zasekhaya. Funeka sizalwe nguThixo, singabi ngathi singabantu abazalwa ngaphandle. Masizalwe Thixo, singeniswe ekhaya, sikwazi ukuvikela ibandla likaThixo nothi cawa. Now the Holy Spirit ke uyasinceda ngumoya zinxamnye nezinqwenela sisimo esidala. Ndifuna ke sijonge uverse number 22 wale chapter, sibone ke i-character ebakhona xa umzalwane ebaptizwe ngamandla kaMoya Ingcwele. Chapter 5 AmaGalatia verse 22 siqale ku-16. Now sibone i-character yomuntu onoMoya Ingcwele. Thina siMoya Ingcwele abantu baprofeta bevule emanyaleni, madod, bantu baprofeta amanyala bengawayekanga. Bantu baprofete bengawayekanga amanyala.
bathi baqhubeke noprofeta, bashumayela abantu, bazala imiphefumulo kodwa bengawayekanga amanyala. Le nto yokushumayela ayisipruveli unayo umoya ingcwele. Into esipruvelayo sisimilo osiphilayo. Uma abantu besindiswa, bazalwa beqhubeka bekhonza uThixo umfana nentombi, bafike kwixesha lokutshata, fanele bafike aba bantu bebhaptiziwe umoya ingcwele, so that bangayeki ukuqhubeka ne-fellowship yabo no-Holy Spirit. Loo nto izobenza ngobahlale bathi ka bene-problems abadibana nazo elifini yabo basizwe ngumsizi ebebasiza besesingle bona. Siyathandaza, umuntu osindisiwe fanele abhaptizwe ngamandla kamoya oyingcwele. Umuntu bayisindisiwe. Verse number 22. Nazi ke zona iziqhamo zomoya: luthando, umoya oyingcwele elapha kuwe. Uba ngumuntu onothando. Uthando ke lugubungela inkitha yezono. Kusho ukuthi uthando xa lukhona ngeke ndikwazi ukumdivosa lo ndithathe naye, kuba uthando lukhona. So once ke ngoku umoya ingcwele angabikho, alubuyikho uthando. 2, uba novuyo. Kungekho nto engakwenza uvuye. Uvuyo oluqhamuka apha kuwe ngaphakathi, ungaphiwanga nto. Kungekatsithi nemeko le yakho, usadinga umsebenzi. Awukabikho nto ebonakala apha ngaphandle bathi ungenwe nguThixo lo mntu nanko, kodwa sikufumana into yoba ukhonza uvuya. Xa sibheka imeko thina ayikatshintshi, kodwa wena uthola umoya ingcwele ngaphakathi, uyavuya. Umoya ingcwele wenza uvuye, manovuyo. Yesithathu into yoprodyuswa umoya ingcwele xa ikhona kuwe, luxolo bazalwane. Xolo. Silindele uba xa sithola indoda emvuselelweni bazalwane. Kondoda ezake sayicola ngo-2018 madoda eTsongo. Le ndoda seyasweleka namhlanje. Sayicola inenye inkosikazi. Kanti yayinenkosikazi yayinayo ngo-92. Yayilahla. Yabe seyithatha lo wesibili. Le ndoda yadibana evangeli lethu ngo-2018 simisa imvuselelo eTsongo. Yadibana imessage kwi-third day sifikile. Sayibona ngosuku olulandelayo le ndoda ingekho, kwelesine kwesihlanu ingekho. Sabuza kumama, yathi utata ubheke uyokhangela inkosikazi yakhe uqala. Thixo wami. Nabantwana bayo. Kufika ivangeli, uyabona ivangeli xa lifikile liyazithi izono zakho, liyaziveza elibala. Ewe. Thixo wami. Wathi uvuke ekuseni tata, wathi uyokhangela unkosikazi wakho omdala. Ufike ivangeli. Noba akazubuyelana naye, kodwa funeka embonile enze uxolo naye. Ufike ivangeli. Andithethi ngabantu mna abatshate besindisiwe, khuluma ngabantu qala abebelahlene nabangenacala futhi. Balahlene kungazini kwabo, abanacala abo bantu. Ufike ivangeli. Abantu abanacala bebengazi, balahlana ngokungazi. Umnyama ivangeli ngeke afike. Andithethi ngaba mna abantu abasindiswe batshate besithi bazi ukukhanya, bazi uThixo, balahla amakhosikazi, bawesi labo bantu labo. Ngikhuluma ngabantu mna bafikele ivangeli bebelahlene kungakholweni kwabo. Because besikade simanye ivangeli ethi
xa umuntu enengxaki sithi thatha uyesu izawusomjululwa ingxaki yakho. Ewe. Besiyenzile sitoki sitenyanga. Xa uthatha uJesu ngenhliziyo yakho yasolveka ingxaki yakho. Because uJesu uyisolution. Andikhulumi ngomuntu mnolahle umfazi. Esindisiwe. Ebekade intombazane eqolwe lahle izolo wathi unomoya ingcwele. Lo muntu wathatha alahleke ngokumfazi le ndoda yashumayela futhi. Enye ngumfundisi ilidi lahle umfazi indoda ekhokhela abantu. Then abantu babelieve kwakhona baqhubeke bebelieve umuntu olahle umfazi. Ungamthemba njani umuntu olahle umfazi? Yo. Jesus. Because umoya ingcwele kayifikile uproduce uthando. Uproduce uxolo. Thixo wami. Yo. Uproduce uxolo. Nkosi yamakhosi. No. One day sashumayela 2014 eCendana. Sawuvela esikolweni kuCendana ekuseni sothandaza. Sashumayela phaya sidlula. Senze altar call sabizi altar call kwasenza ithisha lakasipa. Lethu yathi sesimkile. Yasilandelela. Yawofika simise itente ka back to court waseAssembly of God. KuCendana edolobheni 2014. Yafika lo nkosikazi yathi iyamkele uJesu. Yayibeka into yethu bathi lapha nje yalahla umyeni wami. Ngiyacela mfundisi. Nansi inamba yakhe. Lolo leyayilapha eMthatha. Yayingakholwa. Yenqaba ivangeli lifikile. Ifikile ivangeli. Lifike esesikole kumthandazo wasekuseni. Oh, We were preaching Jesus, not the divorce, not anything. We just preach Christ. Now, because of the lack of the Holy Spirit, the character, ayibikho. Yo. Kufanele ndoba xa kuthiwa singabantu abanecharacter. Umfundisi babhizi Babi. elungisa impilo yabazalwane. Exolelanisa ifamilies. Yo. Thixo wami. Namhlanje sikathetha inyanga sithi akufanele bakube khona befundisa abahlala ezimishini because waphela umsebenzi wabo. Into abayihlala emishini abefundisi bahlalele just ukujonga incwadi zecawe nemali zecawe. Singatsho sithi abantu abahlala ezimishini namhlanje bangathetha inyani na. They are not busy. Because uchuku nengxabano zenkonzo ziqhubeka njalo because i-character kaYesu ayikho. We need the Holy Spirit bazalwane ukuze sibuyele back kwigospel yenyaniso. Sengiyathandaza. Now uxolo. So khankanya nje into siphambi uthando uxolo. Umonde. Ubele abufundiswa. Yo. As the Holy Spirit. Ubele abutitsho. Buproducwa umoya oyingcwele. Yole nto namhlanje naku-social media bethukwa kakhulu izicaka zikaThixo zenyeliswa kakhulu ngokuthanda imali. Kuhlekiswa nge-appreciation zabo. Intoba thina sifuthu lapha ngaphambili intsha intoba ichapha-ke ngohlobo into ze-appreciation because ibibububele obusuka kwibandla not ukuthunywa kwabantu bamabenze. Namhlanje inhlekisa indaba yokukholwa kwethu. Sibizwa ngotsotsi nesigebenga sabefundisi. Because we need the Holy Spirit. Abengathunywa. Abantu bebengathunywa, abantu bebengafundiswa umnikelo, abantu bebefundiswa kupha. Leli bifika kubo ngaphakathi bethunywa ngumoya ingcwele. Yo, bebengafundiswa. That is why ifika kwi-New Testament. Xa uzoquote incwadi ethetha ngeshumi, funeka uyithethe ku-Old Testament. Xa ufika kwi-New Testament akuthethwa nto ngeshumi. Akuthiwa zikho. But akuthethwa ngo-10% kwi-New Testament. No. Bona amadoda ngokwesidingo sebandla edayisa imihlaba yabo. Benikela ngemali yabo bonke. Hayi akutsho umfundisi. The Holy Spirit. Yo. I-New Testament impilo bazalwane.
There is no ukuhogiswa kwabantu nokuqalekiswa kwabantu noba abantu bazophila bazohlupheka. Hayi, akuthethwa ngenhlupheko pha. Because in iBhayibhile siphuma enhluphekweni ngokukholwa kuKristu. Yo. Mnikela fam, funeka inkonzo epheleleyo yenziwe umoya iza nomoya ingcwele. Namhlanje abantu namhlanje funeke betreyinwe ukupha abantu, ukupha. Sesibe inhlekisa ke kuphaya, uhlekiswe wasezulwini. Siyathandaza. Yo. Ukulunga, intembeko, Yo. ukuzoyisa, self control. Sinabantwana ngiqinisekile sinemantombazane afihle isigaka sikaThixo akhulelwayo. Amanye aqomfiziswe linyazwa ngabefundisi, elinyazwa ngabashumayeli. Ibandla liyalimazana xa umoya ingcwele ngekho. Jesus. Yo. Bantu bayalimazana, bantu bayabulalana. Xa uYesu mamkele funeka uzihlambulule, vuma izono, cele akuphe umoya ingcwele. Ngaphandle komoya ingcwele ayikho intombazane engaphili ubungcwele. Akekho umfana ongaphili holiness. Akekho oshumayelayo ongameli inyaniso kaThixo. Akekho. Xa ubiziwe nguThixo, you need the Holy Spirit. You need the Holy Spirit. Because xa ungabizwa ungenayo umoya ingcwele wekwethuswa nayindlala le. Utshintsha imessage ngenxa yabantu. Gcwaliswa, baptizwa, ncanwa, langazelela, sukwenela umoya ingcwele, sukweneliswa umoya ingcwele, iba nendlala, langazelela. Oh, Thixo wami. Umoya ingcwele uyena osenza siphile intando kaThixo. Oh, Lord Jesus. Alikho ibandla esikaligaranta amadoda kwensuku zethu, alikho. Thank you, Jesus. Sigaranta uHoly Spirit. Thank you, Jesus. Isalvation ikhona futhi iyaphila. Yes, Lord. Yes. Salvation ikhona. Yes, Lord. Ncwadi yabaseThesalonike bokuqala chapter 4 verse number 7 no 8. Uthi pha uThixo akasibizelanga ekungcoleni. Thesalonike bokuqala chapter 4 verse number 7 no 8. Uthixo akasibizelanga tu ekungcoleni. Koko ufuna sibe nyulu. Koko ke nabanina Yo. ongayifuniyo le mfundiso akaxhasi mntu, xhasa uThixo lo unipha umoya oyingcwele. Holiness yi-character yethu. Noba usontaphi, be holy. God is holy. Kuze sibe ngcweleke sinika umoya ongcwele ositsalele ebungcweleni, osenzisa ubungcwele, osiphilisa intando kaThixo, osenza sinqanele into zikaThixo njalo, osihlukanisa nehlabathi. Alugqiba unxano lwezono apha kuthi. Umoya oyingcwele, umoya wenyaniso, umoya ingcwele uyasiza. Singaboyika abantu abasikhokelayo, sibahloniphe. Silandele indlela kaThixo. Abaninzi balimala, bathi babalimele babuya ngo-back door. Ubenye ingozi esibhekene nayo kukuwa kwabantu abazinkokheli bangasakwazi ukubuya ngendlela eyiyo. Moya ingcwele siyathandaza namhlanje. Sizokuqala namhlanje
ayiphilwa lento ngengqondo, sidinga umoya oyingcwele. Baninzi abantu namhlanje abangasayiphathanga ivangeli ngendlela. Baninzi abantu namhlanje abangasekho entandweni kaThixo, basecaweni, abanayo ifellowship noThixo. Siyavunywa izona, ziyalahlwa izinto uThixo angazithandiyo. Yesu. Yo. Yeke cawa kuyeke, sozuyilungise, lungisa wena. Yo. Yeke icawe yakho ekwenzela. Yo. Yeke sulwa necawe, yeke icawe, lungisa wena. Moya oyingcwele unento enkulu ngawe. Yo. Unento afuna uyenze, ngoba noma sikhonze ecaweni zethu kodwa asibizelwanga khona. Moya oyingcwele uphepha umsebenzi ekufuneka ufe uwenzile. Iplani yakho ayikho ecaweni, ikuHoly Spirit. Yes, Lord. Into zawuyenza awuzuyinikwa ngumfundisi, uzoyinikwa ngumoya oyingcwele. Come closer kumoya oyingcwele. Nxa lamba, lento yokulamba iyasiza. Mfune, yiba nenhlala kaHoly Spirit, langazelela yena. Sufuna ukwazi abantu, funa yena. Yakuxelela i-holy life, ubungcwele, ungcwele. Awuzusokola, awuzunzinyelwa, uzohamba lula. Sisizwa ngumoya oyingcwele. Masivala amehlo wethu. Yes, Lord. Lowo nalowo azithandazele. Phambi koba sithandaze sonke, make sithandaze sonke nje. Yes, Lord. Bawena ungileyo, siyabulela. Father, we thank you. We give all the glory. Oh, hallelujah. Siyabulela. Usisidingo. We believe Bawo ingcwele uba laba siyabulela. sithetha kubo Oh, thank banesidingo. you. Baba wethu onamandla, kunamadoda, Oh, Lo life. kakhulu baba. kunamakhosikazi, Siyabonga kakhulu. Kunabantwana. Yesu. abalinyazwayo, Kakhulu baba. kunamadoda alimeleyo, Kunamakhosikazi kunamakhosikazi alimeleyo, Hallelujah. kunabantwana abalinyaziweyo. Hallelujah. Thandaza Thixo wabo. Oh, siyabulela. Moya oyingcwele sibuyele. Siyabulela. Moya oyingcwele buyela ibandla. Siyabulela. Moya oyingcwele siza Siyabulela. impilo yethu sonke Hallelujah. ngegama lenkosi uYesu Oh, siyabonga. waseNazaretha. Siyabonga. uNkulunkulu wethu ongcwele, Siyabonga. khawusivelele ngensuku Hallelujah. zokuqina, Oh, khawubuyisa ivangeli lakho Thank you, elinamandla. Master. Thank you, Lord. Father, we thank you. Egama lenkosi yethu We Jesu. glorify your name. Baba, siyabulela kakhulu. We believe. Phela Azabuya amakholwa. Azakhonze Azakhonze soyika uThixo.